Tabata mei anochi. Lufthansa vuelo 758 a kaba di yega Chennai, India. Mi a baha for di avion ku e sintimentu straño di ta kompletamente mi so. Pa promé biaha den mi bida, mi a sinti mi manera un wérfano. Tur loke tabata konosí pa mi tabata un mundu bieu. Pará den e liñanan sin final di migrashon, manera e úniko hendenan ku ta parse ami pronto lo bai un hotel di sinku strea òf un reunion di negoshi, mi tabata pensa si mi a tuma e desishon korekto. E pensamentu ku mi no ta pertenesé einan tabata pasa den mi mente. Ku mi pasport di stèmpel, mi a bai abou ku e lift pa mi warda riba mi maletanan. Miéntras mi ta bai laga e aeropuerto ku èrko, mi a sinti e kayente sufokante. Tur kos ta bon. Despues, den e dia ei, nos a tuma un tren den anochi pa bai un kas falsu pa e siguiente ocho luna, un orfanatorio. Sin duda, e lugá mas apropiá pa mi bida nobo sin mi famia. Hopi hende a komentá ku mi a kambia hopi e aña ei. Mi ta un tiki desapuntá ku e no tabata un eksperensha di kambio di bida ku ami tabata soña di dje. Mi tabata spera di tin un di e historianan di bida radikal pa konta ora mi bai kas. Mi a puntra Dios dikon mi no ta sinti remarkablemente diferente, i su kontesta tabata, Bo a bin aki pa kambia bo bida òf bida di otronan? Ouch! Inmediatamente mi a rekonosé ku mi a mira henter e eksperensha aki for di un perspektiva egoséntriko. Desidido pa kaba ku mi egoismo, mi a benta mi metanan personal den koe shushi i a kuminsá enfoká riba e muchanan. E biahe misionero ei a siña mi ku nos niun no ta wérfano, pasobra Dios a adoptá nos tur. Lo mi no laga boso manera wérfano, el a bisa, mi ta regresá serka boso. I komo parti di su famia, nos ta invitá pa kolaborá ku e mishon pa proklamá su bon notisia di speransa i salbashon. Pa bira un Adventista boluntario, bo por bai na Adventist Volunteer Service na adventistvolunteers dòt org òf Vivid Faith, vividfaith punto com. Pa medio di bo ofrenda di promesa òf regular, tambe bo por yuda sostené e ministerio di mas ku 400 famianan misionero rònt mundu. Laga nos pone nos deseonan último i Dios promé. Tabata mei anochi, Lufthansa. Bo a yega di pensa kon iglesia lo ta si tur su miembronan tabata manera abo? Pensa kon kompañerismo di iglesia por ta si tur hende tabata resa i lesa e Beibel manera bo. Imaginá kon trabou misionero lo ta si tur miembro di iglesia tuma e mesun tempu ku abo pa kompartí e bèrdat ku otronan. Imaginá kon e mantenshon di iglesia i invershon den mishon lo ta si tur miembro debolbé nan diesmo i ofrenda mesun regular ku abo. Bo ta gusta loke bo ta imaginando? Kon un iglesia formá pa hendenan manera bo ta mustra? E bèrdat ta, e iglesia di un persona aki ta eksistí kaba, i e ta abo. Tin biaha nos ta subestimá e influensia di nos eskohonan i aktitutnan. Nos por pensa, Si mi no duna estudio di Beibel, un otro hende lo hasié i lo prediká e mensahe rònt mundu. Òf, si mi no ta fiel den debolbé diesmo i ofrenda, un otro hende lo hasié i lo tin sufisiente rekurso pa e mantenshon di e iglesia lokal i e predikashon di evangelio rònt mundu. Te na un sierto punto, esaki ta bèrdat. Dios su kousa lo triunfá ku òf sin mi kontribushonnan, i e predikamentu di evangelio rònt mundu lo bai ku òf sin ku mi ta envolví direktamente. Tòg e pregunta grandi akinan ta ku e iglesia aki, formá pa ami so, semper ta influensiá un hende serka di mi, mi yunan, esposo, esposa, mayornan i ruman. Aumenta Iglesia di Sharasil un felis Sabat. Nos ta invoká e yamada di orashon na Salmo 150. Salmo 150, e último vers, vers 6, nos tur ta resele huntu. Amen? E último vers, vers 6, nos tur ta resele huntu. Amen? Aleluya. Ban, mi ta kuminsá. Alabá Señor. Alabá Dios den su santuario, alab'é den su firmamentu poderoso, alab'é pa su echonan poderoso, alab'é segun su grandesa ekselente, alab'é ku zonido di trompèt, alab'é ku arpa i lirio, alab'é ku tamborin i baliamentu, alab'é ku instrumènt di kuèrdè i flùit, alab'é ku simbal ku ta zona duru, alab'é ku simbal ku ta resoná. Nos ta resa huntu? Laga tur loke tin rosea alabá Señor. Alabá Señor. Amèn. Ku esaki den nos meditashon i nos mente, nos ta kanta Kantika seis, seis, sero, Gloria sea n'e Tata. Kantika seis, seis, sero. Nos ta resa, Nos Tata ku ta na shelu, ku bo nòmber sea santu, awor i pa semper. Danki pa e privilegio ku bo a duna nos awe meinta pa por adorá bo den spiritu i bèrdat. Danki, o Dios, pa presensia di bo Santu Espiritu ku ta meimei di nos den e iglesia aki. Sigui abri nos mente i nos kurason ku nos por komprondé i aseptá kada palabra ku nos ta bay skucha di bo awe meinta. Ku bo pas i bendishon por sigui ta ku nos, den nòmber di Hesus. Amèn. Kantika 281. Nos ta kanta kantika 281. Ki bo a hasi pa mi? Amèn. Ki bo a hasi pa mi? Amèn. Hesus ta puntra nos, Ki bo a hasi pa mi? Tin kaminda di oro pa kana riba dje, Ma laga nan para mi entregá mi mes pa bo. Kiko bo ta hasi pa mi? Gloria na Dios pa semper. Amen. Laga nos sinta. Awe ta mi kere yama cordial bon bini na kada un miembro ku ta aki den. Feliz Sabat. Na kada un bishitante di nos. Nos ta mira e señora di nos predicador awe-meinta. Feliz Sabat. Tin mas bishitante hunto cu nos awe-meinta? Ok. Nos ta pidi un bon bini pa cada un cu ta aki den lugar, ta presente. Y tambe nos lo pidi pa esnan cu ta na caminda pa Dios cura nan paso pa asina nan tambe por ta parti di nos bendicion cu Dios tin pa nos awe. Awor e ki nos ta ban yama e diakononan dilanti pa nos resa Proverbionan djesun 24. Proverbionan djesun 24. Tin ku ta repartí i tòg ta haña mas. Tin ku ta retené mas di loke ta hustu, ma tòg ta resultá den pobresa. Ku es palabranan aki nos ta pidi nos diákononan pasa rekogé e diesmo i ofrenda. Naila, muziek. Den momento aki mi ta pidi tur hende lanta para pa lesamento di e palabra. Nos ta saka e lesamento di palabra for di Echonan 20, versíkulo 35. Den tur kos mi a mustra boso ku dor di traha duru asina, boso mester yuda e débilnan i kòrda e palabranan di Señor Hesus ku e mes a bisa, Ta mas bendishoná pa duna ku pa risibí. Ku e palabranan aki nos ta ba na rudia, esnan ku por, pa un palabra di orashon ku Bruder Bakmeyer. Amoroso dushi Dios ku ta biba den shelu, santifiká ta Señor su nòmber awor i pa eternidat. Danki Señor aumenta na promé lugá pa Kristu Hesus. Si no ta pa Kristu Señor, nos no ta tin direkshon, ni no ta tin pordon di piká Señor. Pero danki pa Hesus ku hasi esei posibel pa kada un di nos. Aumenta Señor, nos ta gradisí bo i duna tur un honra i gloria na bo santu nòmber Señor, pasobra abo so meresé esaki Señor. Tur honra i gloria duna na bo nòmber, Señor. Pasobra riba mi mes, Señor, mi no tin nada bon, pero e méritonan di Hesus ta wòrdu poné dilanti, ku mi ta gradisí bo grandemente. Aumenta, Señor, segun e servisio ta bai nos ta poné dilanti bo trono, laga ke por ta un oló dushi den e nòmber di Hesus, anto ku nos por sigui glorifiká bo santu nòmber. Bendishoná kada persona. Bendishoná tambe esun ku ta malu, bendishoná esun ku falta animo, bendishoná esun ku falta fortalesa i bendishoná esun tambe, Señor, ku mester konsuelo i bo ta usa nos pa nos konsolá un na otro. Danki auminda pa bo palabra, Señor, kon e ta wòrdu habrí dor di nos bròder Martina, kon esaki ta wòrdu plamá, Señor, ku nos por sali fe djaki yená i ku nos por kòrda semper kiko Hesus hasi pa nos i ku nos por bisa otronan. Tambe e ofrenda ku e diesmo ku a wòrdu entregá, nos ta konfia dignamente, Señor, pasobra ta di betá, anto abo sa e kaminda ke tin ku yega presisamente. Bendishoná nos si ku nos ta biba, move i eksistí. Ku tur esakinan, nos ta gradisí bo ketu bai ku nos ta meimei dje bibunan i ku nos por keda onra bo santu nòmber. Danki Auminta p'e oló dushi ku ta keda hasi akinan solamente den Cristo Hesus. Amen. Nos sinta bon mucha pa nos risibí loke ku Dios a kompartí ku e bròder, ku e bròder ta kompartí ku nos. Amèn. Un ta leuk Dios ta hasi, Dios ta, bo, mi pregunta, bo sa ki Dios a bis'é pa bisa nos aumenta? Ken sa ki Dios a bis'é p'e bisa nos aumenta? Ken sa? Nan wak bo man. Bo sa ki Dios a bis'é? Awor Dios a bis'é un ko, el a ten'é p'e so, el a bin kinan, e ta kompartí ku nos aumenta ki Dios a bis'é. Amèn? Gloria na Dios p'esei. Brother Martina, bendishon. Forsa, brother. Ruman tur bon dia. Pa mi ta un placer ku mi por ta ku rumannan awe meinta. Awe ta ku mi ta kòrda e di dos bia ku mi ta bini serka rumannan. Rumannan ta kòrda e ultimo bia ku mi ta aki nanan? Ken ta kòrda mas òf ménos over di kiko mi a papia? Si e mensahe tabata bon, rumannan ta kòrda. Byron ta un sigur ku mi sa ku a kòrda. Tin algun rumannan ku ta kòrda over di kiko? E ta hopi mal predikando. Tin un ruman ku ta kòrda over di kiko? Si, Byron, bisa eso. Lázaro anto ku e hòmber riku. Nos ta kòrda ku esun a muri, nan tur dos a muri, un a bai den skochi di Abraham, anto esun a keda den fièrnu, anto nan ta interkambiá. Nos ta kòrda? I esaki a bini ku ta bisa ku ta nos mes ta destiná, kon no, nos mes ta ta desidí nos destino. Ke men ta Dios ta sinta riba un trono bisa ami abo ta salba, no no, ta nos mes. I awe mi ta mi ke kompartí un parti mas ku rumannan, m'a prediká e mensahe aki na Barbuquet tambe. Mi ta bisa ku mi ke prediká, mi ta bai kombersá ku rumannan. Ta bai kombersá ku rumannan un tiki. Algun konseho, spièrtamentunan ku e sirbidor tin òf Dios tin pa pa nos awe meinta. Si pa algun òf otro motibu nos no a komprondé e promé mensahe, mi ta bai aneksá pone e di dos mensahe aki na dje. Manera e título ta bisa, nos ta kòrda e título, e ta bisa, Duna i lo bo risibí? Kiko mi tin ku duna? Na ken mi tin ku duna i ta kiko lo mi bai risibí? Esei ta e título i e versíkulo di memoria ku nos hañ'el e ta bisa, Mas bienaventurá ta duna ku kiko? Ku risibí òf ku haña. Nos ta bai mira e ora ei den e mensahe ta kiko Dios ke bisa nos awe meinta. Ban ku mi den Proverbionan kapítulo tres. Nos ta ban konsentrá riba sinku versíkulo so awe meinta. Proverbionan, kuantu a bisa? Tres. I nos ta bai lesa. Versíkulo 27. Tin un hende por si acaso ku tin Beibel koriente? Beibel, número 12, ok. E ta bisa, versíkulo 27, tende bon. No laga di hasi bon na esunnan ku meresé esaki, si ta den bo poder pa hasié. No laga di hasi bon. Kiko ta nifiká den un palabra? Kiko nos a pone na lugá di hasi bon? Òf kiko nos a komprondé bou di hasi bon? Un palabra ku nos a pone na einanan. Laga mi pone un, laga mi pone un por un anan. Miserikòrdia, hasi bon. No laga di hasi miserikòrdia. Ki otro palabra nos a pone? Di hasi bon. Òf kiko nos a komprondé? Un palabra. Bondat, bon. No laga di hasi bondat. Kua mas? Yuda mi. Kua? Um, sí, no laga. Ah, te palabra yuda, bon. Otro palabra ku nos a pone, no laga di yuda esnan ku meresé. Ki mas? Nos a bisa bondat kaba, honrado. No laga di ta honrá, korekto. Bo mira e otro palabra pa hasi bon. No laga di ta korekto, hustu, konveniente. Tur ta otro palabranan ku nos por usa pa hasi bon. Un otro mas, nan un otro mas. Ablief? Bendishon, amabel. No laga di ta amabel ku esnan ku meresé. Amor, felisidat. I otronan ku e hermana a bisa, Yuda, hasi bon. Nos konosé kantika ku ta bisa, Hasi bon, hasi bon ku bo próhimo, mírele. Ay no, ruman ta, yuda mi kanta no. Mírele, mira Hesus den dje. Ki mas? Sigui no. Stimele. Pas ku bo hasi bon. Anto, bo sa e versíkulo ta kuminsá ku un prohibishon. E kosnan ku bo no tin ku hasi. Bo No laga. No. Bo sa, bo sa, bo sa, iglesia adventista nos gusta e kos, no? Ora nos tin ku prediká, ora nos no, no, no hasi, no kiko, tur kos ta no, no, no. Tempu ku mi a lanta ta mayoria bia ta no, no. Sa ku Byron ta kore kos ei. Bon tin mag di kome kiko, bon tin mag di bebe kiko, bon no, no, no. I ora bo wak asta den dies mandamentunan, ocho di nan ta no. Lo bo no tin dios, otro dios, lo bo no tin ki, no, no, no. Ta dos so no ta usa no. Anto den nan dos nan mes tog esun di kuater ta bisa lo lo bo no traha tambe tin no. Dikon tantu no asini? Nos iglesia ta prediká tantu no, no, no. Asta den Beibel lo bo no den dies mandamentunan. Nunka nos un para pensa riba esei? Wak Dios ta sabí, bo san sa? Hopi sabí. Ora bo bisa un mucha no bai efo, kiko ta promé ku ke ta bai hasi? Si mi bisa rumannan awor ki tin un ruman sintá patras ei, pero mi no ke pa bosan bira wak ei. Ate? Un, dos, tres ta bira wak. Ata mekor Dios ta bisa no, no, eh? Lo bo no hasi pa bo bai hasi e e bon. Ta asina hende ta. Ta net loke bo bisa no hasi te ora nan ta bai hasi. Anto laga mi bisa rumannan, ora ki mi bisa mi ta predica awe, ta kombersá mi ta kombersá. Ora Dios bisa nos no, ta pa nos mes bon. Ta pasobra mi ta stima nos. Ora nos bisa nos yu ku no hasi tal kos, no ta kiko, ta pa su bon. Ok? Anto e ta bisa nos akinanan, no laga di hasi bon na bo próhimo. Wak, ora nos ninga un hende di hasi e bon ke por hasi, e ta hòrtando Dios i e ta hòrtando su próhimo. Sí, no laga di hasi bon na esnan ku meresé. Ken ta esun ku meresé? Ta Beibel ta bisa, no ta no ta na versíkulo 27. Ken ta esun ku meresé? Ablief? Tur hende, awor bo por hasi bon na tur hende? Hallo? Wanneer mi ta bisa, ora bo bai Colombia of lugarnan di estranheria nan, hopi hende den necesidad, bo por yuda tur? Ban wak kiko Bijbel ta bisa. Eh, mi quier usa cinco versiculo mas, cinco so, pero mi tin usa un mas. Pa nos dis comprende ken ta esun ku merece, ban rapidamente Mateo 25. Mateo 25, 40, 45. Ke ta bisa? Mateo 25, ki versíkulo nos a bisa? 45. E ora ei e, esta Hesus, lo kontestá nan, bisando, Di bèrdat mi ta bisa boso, tende, tende, tur loke boso a keda sin hasi pa esunnan di mas chikitu aki, Ta na ke nos hasié? Ta pa ami boso a keda sin hasié. Ba mira ei. Ora nos ninga un hende algu, ninga di hasi bon esun ku meresé, ta na Dios. Wa, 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 wa. E tin un otro versíkulo, versíkulo 40. Ke ta bisa? Ora nos keda sin hasi un kos, ta na Hesus. E ta bisa, 40, I e rei a kontestá i a bisa nan, Di bèrdat mi ta bisa boso, Tur loke boso hasi na esunnan di mas chikitu di e rumannan aki di mi, e mi ta hoofdletter, Hesus, ta pa ami boso a hasié. Ken meresé? Tur e yunan di Dios. Bo ninga un hende algu, ta un yu di Dios bo a ninga. Anto bo tine den bo man. Mira, Nea ta bisa no, ora un hende bin serka bo pa pidi bo yudansa, bo bis'é no. Bo ta hasi su su angustia, su nesesidatnan mas grandi. De paso, si un hende bin serka nos pa yudansa, pa nos yud'é. Dikon bo ta kere el a bin serka bo? Ablief? Pasobra e sa ku bo por, ku bo tin e kos pa yud'é. Hello, of no? Bo sa anda ku mi? Rumannan ta un tiki keto. Sa ku ta snei. Ta snei nan. E sa ku bo tin ta pasei e ta bini serka bo, ta pa bo yud'el. Awor, awor nos ta bai drenta, nos ta bai drenta. El a bin serka mi pa mi yud'é. Awor, mi mester tin pa mi por yuda. Pasobra e ta bisa, Si ta den bo poder. Wak, si mi no por, si mi no tine, hello, mi por yuda. Pero mi tine, el a mira mi kuné, e sa ku mi tine, e ta bin serka mi. No, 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 ah, no, no cambia cosa. Mi di, a mi ta bai conversa. Pero sí, da, sí. Un obligashon abo, amen. Keda nabi. Anto bo sa ki mi ta gusta di tur e kosnan aki? Wak, ta Dios ta duna nos pa nos kiko? Yuda otro. Tur kos ta di Dios riba e tera aki. Wak, e pulpito aki hende a trahe, pero e materialnan, e kunststofnan ta tra ta nan ta tei kaba. Ta gewoon hende a pone nan huntu forma e pulpito. Tur kos ta di Dios. Beibel mes ta bis'é. Anto e ta duna nos pa nos duna. Wak, wak, wak. Lei di hende ta mi tin, mi mester tin pa mi duna. Ta berdad? So si mi no tin mi por duna mi brother. Pero ley di shelu ta otro. Ley di shelu ta bo tin ku duna pa kiko? Pa bo por risibi. Bo tin ku duna pa bo haña. Esei ta e ley di shelu. I ta esei ta e titulo di nos mensahe tambe no. Duna pa bo risibi. Esei ta e ley di shelu. Wak, bo no tin ku warda pa bo haña pa bo duna. Paso lo bo keda warda, warda, warda sin haña, anto bo duna. Nos ta komprende? Anto, Wak, ta esei ta lei di shelu ku nos a bisa. Wak, si ya mi kon un voorbeeld. Mi sa ku si tin algun piskadó aki den nan, ora bo ta piska, bo a tira bo liña bo a pega un buni, buni? Un kustumber ta treka, dradu. Esnan ku ta trek ei, mi ke e dradu ei, mi ta tene. Si mi tene e liña, tene hala den, ki ta pasa, brother? Ablief? Bo ta kere bo por trek e? E ta duru, lo bo hañ'e, bo keda trek, trek pa mi, mi kere, tap, liña ta kibra. Bo a pèrdè liña, bo a pèrdè anzue, bo a pèrdè as i bo a pèrdè piská tambe. Pero si mi duna liña, ki ta pasa? E ta bai, tap, mi ta tenel atrobe. Mi ta dun'é, tap, mi ta bolbe duna, Byron. Despues ki ta pasa? Mi ta ale aden. Ba mira, mi tin ku duna pa mi haña. Wak, un otro un voorbeeld. Si mi frishi kòrda bon, mi, mi, Dios ta duna nos pa nos duna na otronan. Mi frishidèl ta yen, yen, yen di kos di kome. Mi no ta duna niun hende, mi so ta saka un tiki kushiná kome. Mi frishidèl ta yen. Mi por haña mas bendishon di Dios pa yena mi frishidèl? Unda mi ta bai ponel? Hello? E kosnan ta kaduká, mi ta saka nan for e frishidèl, benta afó. Anto en bes di mi por a duna un otro, ta ora mi frishidèl bira bashí, Dios ta bolbe duna mi. Mi sa ku nos a ripará e sekuensia, no? Bo tin ku duna pa bo por haña. Esei ta e palabra di Dios ku Dios ke siña nos awe meinta. Wak, bo sa kita du kita bia ta duru? Nèt abo ku ta gusta duna, ku ta gusta yuda, Byron, nèt dia bo mester di un yudansa, un hende pa yuda bo, bo no ta hañ'el. Mi sa kila ei pasa ku nos. Kiko bo tin ku hasi? Hello, yuda mi. Mi ta yuda i yuda, duna i duna. Ora ami tin mester, mi no ta haña. Ki mi tin ku hasi? M'a tende. Sigui yuda, sigui duna. Wak, laga nos wak e kos aki bon, no? Eh, abo, ami, nos komo adventista, nos tin ku keda ku nos identidat komo bon hende, komo un hende ku ta yuda, un hende ku ta duna. Ora nan ta referí na un di nos, nan tin ku referí na ami ku e bròder ku ta gusta yuda. E bròder ku ta duna lef, e bròder ku ta Mi sa ku nos ta komprendé, òf e hermana bon hende. Abo tin ku keda ku bo bon identidat. Duna pa bo haña. Tin un un ehèmpel ku pastor presentashon a usa, mi ta gusta us'el, semper mi a us'el, mi sa por ta rumannan a entendel tambe. Si bo ta un hende ku no ta gusta duna, ora bo ta kana ei, bo tende bo tras, Hey! Bin tuma, sigui kana, N ta ku bo. No ta ku bo, sigui kana. Bo tin ku kiko? Duna pa bo por haña. Ta pasei e e versíkulo di muerte bisa, Mas bienaventurá duna ku bo risibí. Wak, nos no tin ku give up ora nos ta duna. Beibel ta bisa nos, esun ku perseverá te na fin, ki ta pasa kuné? Esei, no tira serbete den den rin. Sigui, sigui hasi bon. Hasi bon, keda kòrda e kos ei. Hasi bon, wak, bo sa ki hende ta bisa, mi ta pober, mi no tin. Kiko mi por duna? Nos ta kere ku nos tur tin algu pa duna? Amen. Agriba na amen. Ki nos ta bisa? Nos ta kere ku nos tin algu ku nos por duna? Wak rumannan, Dios a bendishoná nos tur ku sea un talento òf un don òf mas. Nos tur, tur hende por hasi un kos bon. E kos bon ku bo ta hasi, ki bo tin ku hasi kuné? Bo sa ku tin bia mi ta tende hende ta bisa den den iglesia, e aña aki si mi no ta hasi nada. Nan ta yam'el e aña sabatiko. Ta sabatiko? Si, aña sabatiko. Nan no ta hasi nada. M'a kansa. E ruman aki no no ta kolaborá ku mi. Wak, Dios ta duna bo un don, un talento ta pa bo sirbi. Ta pa bo duna bo sirbishi. Awor bo ta keda kuné. Wak, ora bo sinta hopi no, ku bo don, si bo no keda sin us'é, ki ta pasa? Dos kos ta pasa. Bo ta frusa, un mashin ku no wòrdu usá, e ta frus. Anto laga mi bisa boso, esun ku ta sinta wak kono, ku no ta hasi nada, hopi koi wak e ta haña mira. E ta ripará tur kos di hende. Pero ora bo ta riba trabou brother, bo no ta ripará mes ken a bin bisti kiko, kombinashon ta malu òf kiko, tòn el a bin, bo no ta ripará mes. Bo ta mira ei? Anto ta pasei Dios ta bisa nos, mas bienaventurá duna ku bo risibí. Wak, tiene ta bisa bo ku brother, Ban kue e parti di diesmo i ofrenda. Sa rumannan tin problema ku e kos aki. Ai na. Pero mi ta menshoné tòg. Esnan ku ta na kas tambe por. Bròder, si so badjé mi no tin, ta do, ta mínimo loon mi ta gana. Si mi kita diesmo i tende ya ofrenda, kiko mi ta keda kuné? Mi mes no ta haña, eh? Mi sa ku rumannan aki tende. A mayoria bia, ora ku nos ta den pèrtá, problema finansiero ta fe unda nos ta kita. Dies mi konfesó, no hende no por reklamá, no hende a mira. Ta mi ku mi Dios. Ba mira ei? Wak rumannan, laga mi dis bisa nos algu. Ku Dios su palabranan ta kon mi ta bisa ta bèrdat i nan ta kumpli. Mas bo duna, ki ta pasa? Mas bo ta haña. Serka Dios nos no ta pèrdè. E ta bisa nos, el a bisa tambe ku esunnan ku laga tata, mama ku nan ku lo no haña dòbel òf dies biaha mas tantu. Malakia tres dies òf ta dies tres, ke ta bisa? L'e habri bentana di shelu, basha asina tantu bendishon ku nos no por kontené. Nos ta mira ei? Serka Dios bo no ta pèrdè. Bo duna bo ta haña bèk. Anto no loke bo a duna, mas di loke bo a duna. Wak, nos tin ku kòrda ku tin un huisio ta warda nos. Sí, nos sa dje tòg. Nos tin ku bai dilanti huisio. Ta pasei Beibel ta bisa nos, Inbertí den e banko di shelu. Nos a konta inbertí den e banko di shelu? Hesus di, Na tur esnan ku bosan a hasi tur e kosnan bon, na ken bosan a hasié? Na Hesus. Inbertí den e banko di shelu kaminda mòt ni frus no ta kome nos sèn. Kaminda e bankonan ta bati bankarota ku bo ta pèrdè tur bo salario, tur bo sèn. E bon ku bo hasi pa un dje yunan di Dios, Dios tambe lo rekompensá bo despues. Wak, e kos no ta, mi ke pa nos komprendé lo, e kos no ta pa no hasi malu. So bo bo tin dos kos, hasi bon i hasi malu. Ota kua di nan dos nos tin ku hasi? Keda sin hasi malu òf hasi bon? Yuda mi. Awor, si mi a, si mi keda sin hasi mal awor, mi hasi bon? Si mi keda sin hasi malu, mi ta hòrta, mi ta bebe, mi no ta hasi nada, mi ta papia ni un palabra kontra mi ruman, mi ta hasi malu, mi hasi bon? Mi ta tende sí, mi ta tende no. Ablef? Eh, studia talento wak. Pasan ta kòrda e e hòmber riku ku Hesus a bai serka dje, e di kuné, e di ku Hesus, M'a warda e mandamentunan aki for di mi chikitu. Mi ta hòrta, mi ta kiko, mi ta kiko. Hesus di kuné, Bai bende bo kosnan Hasi bon na hende. El a bai tristu. Wak, e kos ta, e kos no ta di no hasi malu. E kos ta e bon, hasi bon. Mi sa ku nos ta komo ne. Mi por keda si hasi malu ku niun di mi ruman. Pero de kiko me sirbe? De ke me sirbe? Nada, ta e bon. Anto ora Dios pone nos den balanse, un ta e malunan ku nos no hasi, no ta e bon ku nos ta keda sin hasi ku nos próhimo. Nos ta komprende kiko mi ta splikando? Hasi bon. Mira, si nos ke tin un ehèmpel di duna, di hasi bon, mi ta kere nos tin ku wak shelu. Dios ta e mehor ehèmpel di duna. El a duna shelu kompletu pa kada un di nos. El a duna su úniko Yu pa nos awe haña salbashon. Anto asina mes, el a bin pa duna, pa yuda nos, nos a kuele, mat'é, krusifik'é. Pero Dios a keda hasi bon ku nos tòg. Ata nos ta na bida, nos ta gosa di e privilegio pa ador'El. Kuantu bendishon mas nos ta haña? Nos ta mira e mihor ehèmpel Dios a duna nos pa duna, hasi bon. I ta esei ta ferwagt di nos tambe. Nos ta duna hende, yuda hende. Kiko nos ta duna Dios awor? Awe, kiko Dios ke pa nos dun'El? Nos kurason, nos bida, nos tempu. Bo sa, tin hende ta bisa, Hombre, e tempu ta bai hopi lié e dianan aki. Bo bira nochi a sera. Wak te mesun binticuatro ora nan a keda di fei tempu di aya te awor aki. Tin tempu pa tur kos. Ta nos tin ku saka e tempu. Ok, laga nos sigui. Si mi duna, nan ta bisa, bo ta keda bashí. Mi paga mi diesmo i mi ofrenda, mi ta keda bashí. Bo sa ku tin un statement den Conseho sobre mayordomia cristian e ta bisa cu ora bo duna bo diesmo y ofrenda e loke sobra Dios ta bendicione pe bo bay un distancia largo. Ke men ke tiki cu bo tin bo ta pasa luna cune. Bo sa tur bia mi ta bisa no cu Dios ta bendiciona mi cu mi cosnan foral mi pañanan nan ta dura masha tanto mes. Mane e dashi aki nan bin cune a proposito. Mi ta bistié tur ora, Byron. Mi tin mas ku dies, binti aña ku no ta mas ke dashi aki. Tin paña di mi nan no tin mi tene bèrgwensa ora mi wak potrèt. Di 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 potrèt di dies aña pasá nan bira wak ke mesun paña mi tin. Kuma saka potrèt dies, diesinku aña mi tene bistí. Tur ta laga mi kòrda e e yunan di Israel. Ta kuantu aña Dios a protehá nan? Kuarenta aña ke mesun bistí. Ta mesun Dios ku ta sirbi den pasado te mes te awor aki. Konservá mi pañanan. Wak, bo sa tiende, mi ta bai lesa un tèst ku mi ta bai konfirmá rumannan ku ora bo duna serka Dios nunka bo ta pèrdè. Nos a kabi lesa awe, ban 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 lesa. Ta djesun, Proverbionan djesun. Nos a kabi lesa awe, djesun. E ta konfirmá ku serka Dios nos no ta pèrdè. Ku ora bo duna, bo ta haña muchu mas di loke bo duna. Ke ta bisa? Tin ku ta repartí. Otro palabra pa repartí ta kiko? Tin ku ta duna, tin ku ta ofresé i tòg ta haña mas. Kon e por ta posibel? Mi ta duna i mas. Bo no mira den e mundu aki awe ta mesun kos. Beibel mes bisa e rikunan ta bira kiko? Mas riku, e pobernan ta keda pober. Pasobra e pobernan no ta duna, e rikunan semper ta duna. Ta pasei nan ta haña mas. Di ke bal la pena mi duna bo un kos pa bo kue ward'é anto bo no ta us'é? Bo sa, tin un hende ku a bisa mi, si bo warda un kos pa un aña òf mas, nunka mas bo no ta us'é. Bai no bai kita nesi kos ei. Si mi tin un paña ku mi no a bisti durante un aña, ta pasobra mi no ta bistié mas. Pero mi ta keda ward'el un, dos, tres aña. Ora mi sak'é, el a bira blanku, el a bira bieu òf e ta solo e ta trèk. Bo ta sak'é for e kashi, bent'é afó. Anto en bes ku bo por hasi kiko, bo por a yuda un hende. Ora bo sak'é for bo kashi, bo kashi ta bira bashí, bo por haña otro ku bo por pone dje. Pero mientras tanto bo lag'é den no, bròder. Ta unda bo ta haña lugá pa pone mas? Nos a mira ei? Anto e palabra ta bisa, Tin ku ta repartí i tòg ta haña mas. Tin ku ta retené. Otro palabra pa retené, ke ta bisa? Tene pa nan mes, ma mas di loke ta hustu, ma tòg ta resultá den kiko? Den pobresa. E vershon Beibel koriente ta bisa esun ku ta pichiri no ta progresá. Bo a mira ei? Bo ta wanta tene e kosnan pero tòg bo no ta bira riku, bo ta keda pober. Ata mihó mi duna anto. Taba ki da hende pichiri ta pro ban ban wak ban ban wak. Anto mi se versíkulo 25 ke ta bisa? E hende generoso lo prosperá. Ki ta otro palabra pa generoso? Un hende, otro palabra pa generoso, generoso. Un bon hende, un hende ku ta gusta duna, lo kiko ta bisa? Lo prospera. Otro palabra prospera ta kiko? Ta haña mas. Ki mas nos ta bisa? Prospera. Ya? Sí, exactamente. E ta bisa, eh, esun ku ta generoso lo ta bendishoná. Esa, e ta klop, sí, e ta bon. Lo ta bendishoná. I esun ku duna di bebe, lo kiko? Lo haña di bebe. Ata e Beibel a bisa eli. Ben, bo tin ku duna pa bo kiko? Pa bo risibí. Nunka lubidá esaki. Tantu serka hende i komo serka Dios. Bo tin ku duna pa bo haña. Sí, e ta kere bisa no kansa di hasi bon. Eksaktamente. Sigui hasi bon. Sigui yuda. Wak, nos tur, manera mi bisa, nos tur tin algu bon ku nos ta hasi i ku nos por hasi. Anto nos tin ku us'el. Ok, mi ta mira e tempu ta bai i mi tin ku terminá. Ta na unda nos tabata awor? Proverbio kuantu nos ta ta awor ei? Yuda mi rumannan, no drumi. Proverbio kuantu nos tabata awor ei? Proverbio 3, Kuantu? Awor ku nos ta bai 28. Wak, mi ta bai terminá tema bai. Proverbio 3, 28. No bisa bo próhimo, bai bolbe. I mañan lo mi duna bo, mientras ku bo tine ku bo. Nos ta bon den e kos ei. Nan bin bisa bo, pidi bo un kos, ah no, bai seka tal brother. Bai, oh, bin mañan. Ken a bisa bo ku mañan e ta na bida? Anto wak, bo tine huntu ku bo. Mi ta bis'é, bai bin. Ken a bisa bo ku mañan e tin mester dje kos ei? Lo mai, ken a bisa bo ku mañan ku mi mes ku tine tin na bida? N ta mihó mi probechá dun'el e mesora? Pakiko nos tin ku hasi su angustia mas tantu? Bo sa hopi bia ora nos tin poder, bo sa dis pa nan wak ku nos, no bai bin mañan. Nan bin serka mi atrobe, un e interesante. E kos ke tin mester dje, por ta mañan e no tin mester dje. Bo tine. Oh, wak, wak, wak. Ta kon mi ta sa, manera nos a bisa, tin hopi hende den nesesidat. Kon mi ta sa ken mi tin ku yuda? Hopi hende den nesesidat, brother. Kon mi ta sa? Ta un tiki mi tin. Mi tin ku kompartí. Sí, fine, mi ta bai kompartí. Pero ku ken awo? Wak shonnan. Sí, ata brother mi ta bisa el. No hasi nada riba nos mes. Laga e Spiritu di Dios guia nos. Laga e Spiritu di Dios bisa nos kiko, ki ora i ken. Pasobra tin hende tira pará tambe no. Nan sa ku bo tin, nan ta probechá bin awe, bin mañan, tur dia. Nan ta keda bin tur dia aserka bo. No komprendé? Anto, no, no, tin hende, nan bisa, nan ta probechá di bo nobelesa. Pero laga Dios wak, no hasi nada, pasobra tin bia nan ta bisa, bo ta hasi bon koe ta danki di hende ta kiko di yewa. No ta konosé e kos ei? Mi sa ku rumannan konosé e dicho ei. Ke men no spera danki di hende. Laga e Spiritu Santu, pasobra ora bo hasi kos riba bo mes, bo no ta haña danki, bo ta yuda, anto bo ta haña bo ku problema. Hey, nan ta bai pida, mi ora, mi ora yegi. Lastu versíkulo, no, 28, no bisa bo próhimo bai i bolbe. Bo sa ku tin bia, awor aki den Sabaskol mi no sa ku tin kaminda nan ta informenan di Sabaskol. Tin kaminda ku nan ta kohe ni informe Sabaskol. Tin bia mi mes ta haña bèrgwensa ora ta kohe informe pa Sabaskol. Personanan yuda, niun man ta bai laira. Pañanan duna, pió. Ora di asistensia sosial, ketu. Ke esei ta bisa nos? Pichiri, nos un ta duna. Ok, ban lastu versíkulo. Esaki mi a gusta e versíkulo aki. Versíkulo 29, pa nos bai terminá. No plania maldat kontra bo próhimo, miéntras ku e ta biba konfiadamente ban di bo. Hello, bo a tende? No plania, otro palabra plania, No pensa maldat, no traha maldat pa bo próhimo miéntras e ta sintá ban di bo konfiadamente. So, si mi ta pensa maldat kontra mi próhimo, mi no por dun'é nada bon, òf no? A ni ke pidi mi, wak, ni ke pidi mi ni ku mi mira. Ku e pensamentunan aki e ora a yega, sa ku tin e di dos servisio, pero e mensahe ta, manera e titulo ta bisa, Duna pa bo kiko? Pa bo por risibí. Mas bienaventurá ta duna ku risibí. Dios a duna nos kaba i te awe e ta sigui duna nos. Kiko abo ta duna awe? Òf nos ta sinta warda pa nos haña pa nos duna? Kòrda e lei di shelu. Bo tin ku duna pa bo haña. No sinta warda pa mi haña pa mi duna. Ku bon Dios por bendishoná nos kada un ku e pensamentunan aki ku nos por sigui duna nos servisio. I ariba tur kos, duna Dios nos kurason, duna Dios nos bida pa E usa nos pa Su gloria. Dios bendishoná nos. Amen. Nos ta yama Bruder Kenneth. Danki p'e mensahe. Gloria na Dios p'e mensahe bunita ke el a trese pa nos awe meinta. Ta meyó. Ken ta kòrda e pa e teksto? Ta meyó ku risibí. Laga nos kòrda riba e sermon aki henter e siman aki. Awor aki nos ta lanta para pa nos kanta himno. 572 Duna e mihó na e Maestro. Amen. Na nos resa, nos bon Dios un bia mas awe meinta nos kier a na bo danki. Danki bo a papia na kada un di nos su kurason. I ke p'e mensahe aki ku nos a tende, o Dios, nos por ponele na práktika di nos bida. Ku nos bistanan por ta fihá na shelu. Pa nos por mira, o Señor, kuantu kos shelu tin pa duna nos ainda. Ku ora e tempu no ta mas, ku ora bo Yu Cristo Jesus bin buska nos, ku nos bin biba pa eternidat ku bo, Dios, nos lo ta kana riba kayanan di oro. Lo no tin morto, lo no tin piká mas, no tin sufrimentu mas. O Dios, danki pa esaki ku bo ta duna nos. Yuda nos durante restu di e dia ku nos por sigui sigui alabá bo nòmber, sigui adorá bo, o Dios, i ku bai ku e pensamentu, o Señor, ku bo a duna bo úniko Yu pa nos, pa nos haña bida eterna. I awor ta keda na nos pa nos sigui duna, ku asina, o Señor, bo nòmber por keda glorifiká. Bo pas i bendishon por ta ku nos i bai ku nos kada un ku na nos diferente hogarnan. Protehá nos, kuida pa nos, kasta nos pega nos kasnan san i salvo, ta nos orashon den nòmber santu di bo Yu, Cristo Hesus. Amen. Bo a yega di pensa kon iglesia lo ta si tur ta abo? Pensa kon kompañerismo di iglesia por ta si tur hende tabata resa i lesa e Beibel manera bo. Imaginá kon trabou misionero lo ta si tur miembro di iglesia tuma e mesun tempu ku abo pa kompartí e bèrdat ku otronan. Imaginá kon e mantenshon di iglesia i invershon den mishon lo ta si tur miembro debolbé nan diesmo i ofrenda mesun regular ku abo. Bo ta gusta loke bo ta imaginando? Kon un iglesia formá pa hendenan manera bo ta mustra? E bèrdat ta, e iglesia di un persona aki ta eksistí kaba, i e ta abo. Tin biaha nos ta subestimá e influensia di nos eskohonan i aktitutnan. Nos por pensa, Si mi no duna estudio di Beibel, un otro hende lo hasié i lo prediká.